Bocil cowok yang fokus main game. Ibunya pulang memberinya sebuah kotak dan memintanya membukanya. Dia buka kotaknya dan ternyata berisi anak anjing. Awalnya dia senang, tapi dia lihat kakinya buntung satu, jadinya dia melemparkannya. Anjing itu mengajaknya bermain, tapi dia gak mau. Si anjing lihat ada bola di kolong lemari. Si anjing mengajaknya bermain bola, tapi dia malah lempar bolanya. Si anjing mengambilnya dengan susah payah. Bolanya dibawa kembali dan memintanya lagi untuk bermain. Akhirnya dia mau bangun untuk bermain bersama. Tapi ternyata sebenarnya dia juga kakinya buntung, guys.